تعال حمودي تعال
سهلة. لازم قبل ما تضحك على Who else just got here? Oh my bad. What's your name? Hey, what's your name? Roman Maria. Hello.
What number are you wearing? Shit. Three? What number are you wearing? 100. What's your name? Cesar. Cesar? Back. Yes, he's S-A-R. Last name? Cruz. What number did you say? 100? 100. Oh!
قال لك بحث.
صحيح.
Right. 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 Right.